fi yw Cynan Evans a fi'n apprentice I BBC Music and Producing. Ateb eitha easy am un o'n nhw yw mynd I Glastonbury, so definite highlight, definitely chafbwynt, just hwnna oedd yr un o'r pethau o'n i'n really eisiau gwneud pan ni'n applio i'r job, so oedd e'n neis I bach o full circle moments fyna I actually fynd. Ond mae lot o bethau, mae lot o live gigs a bethau fel yna fi'n really enjoyo, so uchafbwyntiau probably, just gwylio cerddoriaeth byw a gweithio behind the scenes ar y noson fel yna, na, fi'n teimlo fi wedi definitely datblygu lot. Mae'n hyder in general, just lot fwy. Fi jyst yn teimlo'n hyderus yn fel sefyllfaoedd newydd, le o blaen ni'n trial, bydde ddim yn rhoi fy hunan yn sefyllfaoedd, bydde ddim yn hyderus neu cymryd mewn. Ond nawr fi'n digon cyfforddus rhan fwyaf o fel work situation sy'n neis. Hwnna'r peth sy'n newid mwyaf byddai'n gweud. Fel cwrdd â bobl hefyd, just networking a stuff, wedi gwella lot. Os mae'n BBC, mae'n huge network. Mae pawb yn gweud, cofiwch just bod yn neis I pawb, make connections, a mae hwnna wedi helpu hefyd, defnyddiol iawn, yn enwedig gyda pethau fel CVs a stuff hefyd, fel y pethau personol, freelancer. Wrth fi'n meddwl am y 6 mis nesaf, fi'n meddwl mae hwnna wedi bod yn defnyddiol iawn I wybod fel I ffindio gwaith fy hunan. Hefyd mae wedi bod yn neis I weld pawb arall sy ar y prentisiaeth, achos bod fi ddim rili'n gweld yn gwaith gyda pawb yn rhan o teams gwahanol, so definitely good. Definitely annog. Byddai'n annog nhw drio, y peth gorau fi'n meddwl fi'n neud beth yw hwn, a nawr fi'n teimlo lot mwy hyderus a lot mwy... fi'n gwybod beth fi eisiau neud nawr yn dyfodol, cyn hwn o'n I ddim rili yn. So fi'n meddwl mae wedi helpu fi lot, just o ran gwybod beth fi eisiau neud yn y dyfodol. So byddai'n definitely'n annog unrhyw un I drio. Mae'r tîm wedi bod yn amazing yn Sgil Cymru, so yr unig neges yw diolch. Diolch.